Akın çıksan alakan çapkansınar. Bana geldi. Har biringer men üçün dastansınar. Nurayım Nur Sultanın jup boldugo bugünkü jup silerge jakkan çıgar. Akındardın aytışı bolot dese alıp uçup bul zalga şaşkansınar. Kaymağın ulu sözdün kalpıp alıp kar ölöңdü kazıktay kakkansınar. Bugün geçke jamgır jap toktobodu. Bul tаңым jamgır menen atkan çıgar. Akındardın aytışı bolgon keste Allah'nın nuru jap jatkan çıgar. Jambarбы selki görse sızdabagan. Jigit artık emestir kız baladan. Assalomun aleykum agayınдар aytış dese gün sana uqtabagan. Kırgızdın kıyındığın görüp alıp kanç elder içi güyüp tuz jalagan. Kırgız bolup kalganga sıymıktanam jakın turgay jatına tüs sanagan. Alatonun başına çıkıp alıp ağlamdı töbösünön tüz karagan. Bugün güzdün akırkı günün eken mezgil bolgon jok çıgar güzda jaman. Başım deyip elime salam berem basayın dep oturgan kışka kadam. Kış jakında babası muzdasa da akındarga köngülü muzdabagan. Bulbul kuşu yasalgan tangdayına bir sulu gelgen eken mangdayıma. Tuptura 4 jaş ulu kız ekensin men senin karar bolsam jagdayına. Kabagında bir dağı muңayуу jok jaratkan nur veriptir tal boyuna. Aksının akkuusuna joluktum buңalı kul jolukkanday aydayına. Gedey dep kemsinpeysiň mendey jandy karabas kız eleň komal jayına. Jigit tandar jaştandan ötüp kettiň aydayt dep kızыкпайсың kanday una. Jaştığыңdın jaz ötüp күzü gelip жалбырагың çetinen sargayuda. Kaysı Nuray ekenin aytpayım kalkım. İşi kılıp Nurayımdı I love you da. Bana geldi. Akındar alamandan arış keret. Allada çındık ayt dep davış beret. Hazır kızlar başkaça murdagıdan bilbeymin kanday adam bağıt beret. Kıyalları bir ukmuş aylanayın. Erkeken akırkı dep şans beret. Biz baykuş erkekler ne kılavuz silerdeyse elkilerge jagış gerek. Bularga jagış üçün en birinci Dubayski şakalat alış gerek. Hanım bası bir koydun jarımınday. Ne kılsaң da götörüp barış gerek. Kareydin cüzümdörün moda kılıp kançalar internetti jarıp gelet. Cüzüm menen şakalatım bizge satıp cüzdөгөн satarmandar bayıp gelet. Ankon elgen aramzam oldu degen kebiri bolup kaldı karız demek. Al işke al akçaga soğub işti kılsak bolot jetim menen jesirge nagız belek. Duaydın şakalatın ala vervey, Kudaydın mahavatın alış gerek. Aradamar nerseden bakıt tavat. Altın kız karagat göz açık kavak. Sen degen bakçadağı gül okşosun, gül degen su sepkenden azıktanat.
30'га жакындаган Нурай сулуу качан сага жолдошуң казык кагат. Билишимче экинчиң аял бол деп бай эркектер розасын чачып калат. Аялы бар эркектер жазат деп бул сүйлөшкөндө чоң сырын ачып калат. Өзүң эптеп аракет кылбасаң сен жумшак денең бир күнү катып калат. Баласы бар эркектер жаза берет деп баягың өңүнөн таң азып барат. Ушундай жүрүш менен кете берсең жакында небереси бар эркектер жазып калат. Баракелди. Анда Нурай. Нурайга бир жакшы дем бериңиздер туугандар. Марекең айтыш деп келген манайың кандай агайын. Майда сөзгө терикпеймин, маанилүү кептен табайын. Майра жыпар изаттай улуулар жолун чабайын. Өмүргөң арман кылбаймын, өнөрүм чексиз таалайым. Толкутуп элим сүрөсүң бүгүн тоосусундай агайын. Кыргызда кыздын жолулук кылынган өрттөй жанайын. Керишпей көдөктөр менен мен келечек жолун чалайын. Кой аксагым менен миң корос мүнөз инимди кордукка кантип салайын. Бой өсүп оюң өспөгөн боз башты бир азаяйын. Ала барман енимди агайын аялдай ой албут дебесин ай. Бүгүн бир абирин эптеп ой жабайын. Чечендин тапандыгын көрдүм эле чеччүдөй болуп түйүндү. Жеңемден бетер кан куулап бул жер чапчып жаман күйүндү. Жолу бар ар бир нерсенин жолдош кылам буйруса мен жолукса жигит күйүмдү. Мен эгеме гана тапшыргам Нур Султан эртеңки көрөр күнүмдү. Көп ойлонуп сыгылба сен көтөрчүдөй жүгүмдү. Мал айдап жүздү бергенсип ким эле маселе кылат жүзүмдү. 5 жыл айтат окшойсуң эгер белеке берсең гүлүңдү. Утырмак жигит экен деп сенден азыр кулпурган кыздар түңүлүдү. Арзан пиар жасабай, аял затын матабай, акыйкат ой айткан акындай ай. Нур Султан угузсаң болоң ой үнүңдү. Эркелеп айткан сөзүңөң эжекең бир аз кармансын. Бул жарымнан жесе кафени жарнама кылган далдалчым. Жүгүнткөн келин тойлорду журт сүйгөн сенсиң жарчым. Кыздар махыр сурайт деп былтыр кызык кепти салгансың. Махырын угуп кыздардын сен махабатыңды чаңгансың. Анан капчыкаң ордук салбайт деп, кемпирлер макыр албайт деп, жеңилге качып жүргөн ой балбансың. Оматы конгон кишиге модасы бар тилинде. Бийлик алмашкан сайын баш омалык бар инимде. Башчыларга жолукса дароо баканын салат ийинге. Туура эмес деп калкым айтса да, туура элең алмашууда деп былтыр тургансың туунун түбүндө.
сайрағаның желекті Нұрсұлтан сақталуң елдің дилинде. Анан өзгөртөбүз деп кийиминди, өкмөттө талкуу башталдың өткөн айдын биринде. Дагы да жагынып ой, бийлик тарапка аңай, Нурсултан сөз жазып жүрбөң ой киминге. Бара келди. Келемин уке, жооп бер. Чыгарарын билбей бул күчүң кимден, Нурсултанга батырды тишим бирден. Алмаштырып киминге сөз жаз дейбиң акын деп ойлоп жүрсөм ишим билген. Жаш жаңылсаң оңолот деген кыргыз, алганда иш сенин даң ичиң билген. Желектеп жерден алып көргө салбаң артык деп айта элекмин күчүң кимден. Ал желекте сен дагы жүрбөдүңбү, алып качкан жансыңбы жүзүм бирден. Мен байкуш ырдап сен карап турбадыңбы, желек десең жарашат бизилдирген. Айткандарың көнүмө катуу тийди, баскандай курч бычактын мизим бирден. Тилиң менин боюмдан узун экен, мен болдум ал тилиңдин күчүн билген. Сага жазган эркектер бат-бат эле, неге качып кеткенин түшүндүм мен ай. Sen бүгүн кызгалдактай буралсаңчы, селкидеп жатканыма кубансаңчы. Алмаштырып киминге сөз жаз дейсиң, аны сен башка адамдан сурансаңчы. Шакиев Аксылык сенин агаң, парламентте көтөргөнүн угалсаңчы. Алмаштырыш керек деп мен айттымбың, анте бербей алтыным тил алсаңчы. Өзүңдүн агаңдын кылган ишин өзгөлөргө жапкандан уялсаңчы. Артаңда жараткангаң амал кылып, мен ар ишимдин аткарам адал кылып. Акыйкаттың айтайын угуп тургун, мектептеги бир ишти баян кылып. Мугалимди жакадан алган аял көрсөттү көпчүлүккө жаман кылык. 11 жыл атамгасын билбес жанды мугалим чыгарат коң адам кылып. Коомубузга пайдасы тийсе экен деп колубузга тапшырат даяр кылып. Мамлекет коргосун мугалимди, адамдар мамиле жасамайын аяр кылып. Көрүнгөн келип алып аңги болуп, көрсөтүп болушуп баштай берсе жаман былык. Балдарына болушар атене бар, мугалимге ким болушат кадам кылып. Биз бүгүн коргобосок мугалимди, эртең бизди каптайт го караңгылык. Нурайкаң ырынырдап ташкындасын, жараткан жакшылыгын аз кылбасын. Кыргызда бычак асап жигиттер көп, кантип эле сүйүүгө мас кылбасын. Жакында эле ташыйып жерде шагаң, нарыныма бурделең аттым башын. 5 балага 1 миллион берем деди, аны кантип жеңелер жактырбасын. Ал бирок нарынга эле тиешелүү экен, ал сөзүмө Нурайка каткырбасын. Нарынымдын миллионер келини бол, Ташиевден аткарып тапшырмасын. Майранын изи бардай жүрүшүндө,
Gündün özü jatkanday gülüşündü. Albetten altın ecem seni sıylayım, kırçıldaşa düştük o bir üzümgö. Mahır jayındagıda kozgop kettin, kep çok kızdın altınca gümüşündü. Baylık degen tavlat jerge girsin, negizgisi jaşlardın süyüsündü. Men özüm eleң alayın jenge kılıp, güve bolup sizdegi gümüşüngö. Et jegen narındıktar tamşansınçı bal var dep Nuray kızdın gürüçündü. Narındık baykelerime kulak kagış, basbasın bul ecemdin ümütüngö. Siler alıp kalgıla jaştığında, min sıylap kalsam boldu tirüsündö. Ay ey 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 ey. Baranду жигит деп жүрсүң, баштайсың сөздү майдадан. Соболуңан Нур Султан, жооп берем анда кайрадан. Өрөп күй бербе болбоско, өтөсүң далай дайрадан. Аксылык акемдиң айтасың, аксылыкмын мен дагы айтышып сени жандаган. Сүйгөнүң дагың аксылык, сүйкүмдү гүлдөй жайдаган. Көрүшпөчүдөй зекибе, сенин аксыга көп нерсе бар байлаган. Сен айткан ошол төрага, маган ага болсоң аксылык болочок сенин кайнаган. Ал жерден акем жалгыз эмес, авам экөөсү тандаган. Эвин таба көрө, Нур Султан эс акыл менен ой пайдаган. Эркектик нарктык армангын, эвиңден ашпаң ардагын. Качат деп узун тилиңден каралды менен сайрадың. Мага жет албай жүргөн жигиттер, сага жеткизген окшойт арманын. Сенин да тизеден ой ашкан тилиң бар, ай ким эле момун болоң ой калбагын. Камчы акемдин сунушун калды элең сен айтпаган. Байыркы биздин ненелер бала деп, байлык деп сүйгөн баланы, байлык деп түйшүк тартпаган. Мен албаймын өрнөк башкадан, апалар жолун жактагам. Көрсөм батыр энени, көңүлүм эргип шаттанам. Кечеги биздин апалар оор турмуш кыйнап турса да, 15тен төрөп таштаган. Ошол энелер жолун жолдосом мен, эл ичинде барктабам. Булбулдун конор шагы бар, Нур Султан мен буйруган жерден бактабам. Анан сен назарын буруп миллионго, сен болдуң нарынга тий деп какшаган. Ак сүйүң өмүр өзөгүң, эч ким акчадан бакыт таппаган. Пул үчүн эмес эл үчүн, бабадан ой калган жер үчүн. Ай буйруса мен пландың ашык ой аткарам. Кыраным калды байкабай, кыялын айтып алганын. Туура айтсам анда турмуштун Нур Султан туткасын эрте кармагын. Эңсөңдү берип Кудайым эгиздеп келсин балдарың. Анан өкмөттөн акчаң алам деп, өнөрүм таштап салбагын. Эптеп план жабам деп, 2 миллиондун алам деп, Нур Султан айылда калып ой калбагын. Баракелде.
Уақытты еске алыңыздар. Айылдан 18 жыл жашадым мен. Апаларым асышқан қазаның кең. Сағындым толорумду талалардың астартыманда түйшік азабын мен. Ең бақтылы күндерім айылды өткен ер қармабай атыма таза минген. Шарға келіп тұрмышқан аралашып, араладым қайнаған базарын кең. Айылда қалып қалба деген сөзің айланайын чынында қата бірден. Анпесе бұл Бишкекте еш нерсем жоқ, қызығып көрген жоқмын ажарын мен. Жақындан айылғале кете тоқшойым, квартиралап жүргөндөн тажадым мен Сұлулар аяғынан ақсавасын, Султан жигит өзіңің ақсанасын. Ташиыптың миллионы жоқ өлемен, батыр ене болом деп шаттанасың. 15 бала төрөйім десең, апалардай башыңа қыдырдарып баққарасын. Пландың ашығы менен атқарам деп Нурайка жұрт алдында мақтанасың. Bir сұро жаралуда менде Нурай, анықтап албайлыбың аққарасын. Жаныңда жардам берер жан болбосо, пландық антип жалғыз атқарасың. Саяпкердің жұмышы жорго қылыш, санат төгіп ырырдап толғоныңыз. Жылдыздың бірі болып айтыштағы қырғыздың жүрегіні орнодыңыз. Баш бағып келе жатқан жылан жылы бақ беріп ашық болсын ей жолдорыңыз. Ертерек турмуш құрып бала көріп жаланғана чарчатсын тойлорыңыз. Ешіктен ырысқыңыз ағып кіріп, бешіктен бошо болсын қолдорыңыз. Батирден бұл емненің қылтыйтып ата чекесін. Дардаңдава Нұр Сұлтандағы далай суны кечесін. Арышын келен болсын дем ашсанда жолдың нечесін. Барықтанба емгек қыла бер, башың аман тұрғанда Нұр Сұлтан бардығына ой жетесің. Билимді нүкем ақының бір туғандан жақыным. Қасиеттің өнердің ақ тусын қармап келе жатырың. Еліңен ой қылып қызматтың ай, ошол ел ақын болғын оясын. Бара келді, бара келді.